Ngeri banget. Kelacuan lo. Kenapa? Penyanyi gua kagak ada kakinya, ban melayang. Buset, meti kali ya ini. Jai. Udah cantik begini. Jai. Ngapa? Kelacuan lu lagi tuh. Iya. Mpok. Iya, Bang. Gua rumahnya salah mulu, pulang sama lu, gua pulang ke rumah salah, kagak pulang salah. Bawel banget. Makanya punya bini jangan banyak-banyak. Ah, gua mau pengen pulang, tapi jangan deketin gua. Alah, malah baik gatelan. Gua tinggal garuk gatel. Sini tuh. Ayo.